Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv los hais ib zaj dab neeg rau tsoom phooj ywg sawv daws mloog. Thaum ub muaj ib pab me nyuam tub, ces lawv muaj plaub tsib leeg. Lawv txawm nyob nyob niam txiv txib lawv mus yug nyuj yug twm nyob rau pob nram thaj teb los yog thaj liaj nyob rau puag nram kwj ha deb mus ko taw thaj tsam li ntawm ib xuab moos ntawd thiaj mus txog rau thaj chaw lawv mus yug nyuj yug twm. Ces thaum cov me nyuam ntawd lawv cab me tej nyuj tej twm mus txog nram teb lawm ces lawv coj mus tso noj zaub, lawv nyob ua si saib saib nyuj twm noj zaub tsaus tav su ces lawv muab tej nyuj tej twm tej khi tag. Ces lawv txawm los ua si, los noj su ntawm lub tsev teb lub qab txhab. Ces thaum lawv los txog ntawd ces lawv txawm muab ib co niag hlua nyuj cov khaub hlab hmab coj los dai lawv ua vaiv vias rau ntawm lub qab txhab. Lawv noj su tag ces lawv dua vaiv vias ua si, nyob tos kom yuav tsaus ntuj ces lawv mam li mus tso nyuj cov twm noj zaub. Ces lawv txawm los ua vaiv vias ua si. Ces ua vaiv vias ua si lauj ces cov ib nyuag yau zog ces lawv txawm ua vaiv vias thiab lawv txawm nyob ntawd. Tiam sis muaj ib tug uas nus ntawd nyuag hlob zog, yog tij ces nws txawm muab txoj niag hlua dai siab tsawm tsawv zaum hauv av ces twb cuag nyo lawm ces nws txawm zaum ces nws txawm ua niam no hais rau cov phooj ywg ntawd hais tias, zoo li no ces peb muab txoj hlua no khuam ciaj pas no ces dai tuag no. Ces nws hais li ntawd tag rau lawv ces nws txawm muab txoj niag vaiv vias uas nws ua vaiv vias ntawd coj los khuam rau nws lub ciaj pas. Thaum nws muab khuam rau nws lub ciaj pas lawm ces cia li ua rau nws cia li looj lom ho cia li txhav qhi rau ntawd xwb lauj. Thaum txhav qhi rau ntawd ces, cov me me ntawd ces nws cov muj ntawd ces ntshai lawm lauj. Npaj no lawv xav tias ces lawv hu ces nws tsis hnov li lauj. Ces nws cia li tib pob ruaj nrees ntawd xwb lauj. Ces tus tub ntawd mas cov niam txiv ua teb deb tsis heev ntawm ntawd. Ces cov me ntshai ces cov me dhia mus ua niam no hu niam txiv ces niam txiv dhia los txog ces niag tub twb pw tib pob, cia li khuam tib pob ncaj nqa ho tes taw txhav tas lauj. Ces tshuav nyuag plawv phuab laim laim dog dig lawm xwb. Ob, niam txiv txhawj heev lauj. Ces niam txiv thiaj li muab nws ev coj los tsev. Thaum muab ev los tsev lawm ces cov muj ntawd ces lawv cab lawv tej nyuj tej twm maj mam lawv qab los. Ces niam txiv ev niag tub ntawd los txog tsev. Ces coj los txog ces ua li cas los tsis hnov, diaj li cas los tsis hnov, ua li cas los tsis hnov li lauj, xav tshuaj npaum cas los tsis hnov li. Ces lawv nyob nyob zov zov quaj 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 zov zov lauj, ces nyob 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 ib tav su dua twb yuav tsaus ntuj. Ces nws mam li tsim. Ces thaum nws tsim los ces cov niam cov txiv lawv mam nug hais tias, yog ua li cas cas nws ho ua li ntawd no ces nws mam li piav rau lawv hais tias, twb yog uas niam no nws muaj ib tug niam hlob, ib tug niam hlob mas lawv tsev neeg tau tag lub neej txoj sia tus niam hlob thiab ob tug muam thiab lawv tuag tib npag ua ke. Ces lawv tag lub neej txoj sia ces yog cov ntawd lawv los muab nws coj pais nrog lawv nyob, yuav coj mus nrog lawv nyob ces lawv thiaj li los coj nws lawm. Ces thaum lawv muab coj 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 nws los ces los txog nrab ke es yuav los pem zos ces ntawd mas nws taug lub hav. Ces los txog lub hav ntawm qab ke ntawd, lub qab ke ntawd mas nws muaj ib lub qhov dej txhawv. Qhov dej txhawv ho ntawd pem toj mas nws ua ib lub pas, ntawd hu ua pas zaj. Ces nws los txog ntawm lub niag qhov dej txhawv ntawd mas, ces los txog ntawd, ces cov niag niam hlob ntawd thiab cov niag muam uas tag lub neej txoj sia ntawd nws txawm hais rau niag tub ntawd hais tias kom nws nrog lawv pais, es pais rau nram lawv, lawv coj mus saib lawv tej vaj tej tsev thiab mus nrog lawv nyob. Ob, thaum hais li ntawd rau lauj, ces nws txawm xav hais tias, ab, nws twb tsis tau hais nws niam nws txiv, tsam ib ntsis ces nws niam nws txiv lawv ho cem thiab, tsam nws niam nws txiv lawv ho tsis paub ces nws yuav los tsev, nws tsis kam nrog lawv mus. Ces lawv hais hais ces nws tsis kam li lauj, hais npaum cas los tsis kam, hais npaum cas los tsis kam li lauj. Ces lawv tias yog li ntawd tsis kam ces lawv muab nws tso tseg rau ntawd, nws mam los nws tsev ces lawv yuav mus lawv vaj lawv tsev thiab lauj. Ces thaum lawv hais li ntawd tag nrho ces lawv mus kiag lawm ploj ntais rau nram qab ke, yuav mus rau nram lub qhov dej lawm xwb ces ua rau nws mam li tsim dheev na has cas hais tias nws los tsev no xwb ces cas uas nws twb ho tsim ces cas pom niam thiab txiv los kwv tij sawv daws tam sim tuaj nyob tib tsev ces niam thiab txiv ces quaj li quaj ho kwv tij ces nyob pawg lug lawm xwb. Ces nws los tsev ces los li ntawd. Ces yog li no ces zaj dab neeg los xaus li no xwb. Cov niam cov txiv thiab cov me tub me nyuam uas mus yug tsiaj yug txhu los yog mus qhov twg los yuav tau muaj kev ceev faj tsam ib me pliag ho muaj teeb meem zoo li no ces ho muaj kev nyuaj siab thiab.